Kekuban Pemkab Jembrana sane kapucukin antuk Bupati Jembrana I Putu Arta ngamargiang bakti panganyar ring tigang pura, minakadi Pura Ulun Danu Batur Desa Pakraman Songan, Pura Tuluk Biu, miwah Pura Puncak Penulisan. Bakti panganyar kamargiang ring kalih rahina sane sampun lintang. Ring Pura Ulun Danu Batur Desa Songan, rombongan kasangra antuk manggala karya Jero Lanang. Jero Lanang maosang, yening karya usaba kapat ring galahe mangkin, kamargiang ring purnama sasih kapat. Dudonan pamargin upacara irika sampun kakawitin saking tanggal 21 September saha kasineb ring tanggal 1 Oktober. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Pemda Jembrana, napi malih Bapak Bupati, taler sudah prasida rauh sangkal ring ija, ring ajeng Ida Betara. Bupati Jembrana I Putu Arta nlatarang ring satunggil pamargin piodalan ring tigang pura puniki, dane setata ngamargiang pangubaktian antuk kasarengin manggalaning OPD Pemkab Jembrana wiadin krama. Bupati Arta ngwewehin, dane sane mapangapti saha ngrestitiang mangda jagat Bali pamekas Jembrana sida manggih karahayuan santi jagadhita. Yang saking Kabupaten Jembrana, kita rutin itu setiap piodalan ring Parahyangan niki, ring Teluk Biu niki kita hadir tangkil untuk bersama-sama dengan warga masyarakat ring Jembrana minta pada jagat, apalagi dalam tahun politik ini. Kita ingin bagaimana warga masyarakat ring Jembrana itu mendapatkan suatu sinar saking Pura Teluk Biu niki supaya betul-betul kita melaksanakan daripada hajatan politik dengan aman, nyaman, dan juga warga titiang ring Jembrana juga tidak ada biuta. Itu harapan titiang. Dan dalam hal inilah kita tangkil bersama-sama untuk menyaksi, apa itu, dalam artian memohon lah, supaya betul-betul kita melaksanakan kegiatan itu dengan baik. Injih, cukup. Ring makatiga pura genah ngaturang bakti panganyar, Pemkab Jembrana taler nyukserahang punia sane kasukserahang Bupati Jembrana majeng soang-soang manggala prawartaka upacara. Humas Jembrana nguningayang.